Медзинародни фестивал українскей култури Калина почал зоз етно виставу. Нащивителє мали нагоду пробовац єдла зоз українскей националней кухнї. Святочни концерт почал на 19 годзин, кед ше представели Українски културни центер Кобзар зоз Нового Саду, Културно-уметнїцке дружтво Иван Сенюк зоз Кули, Културно-просвитне дружтво Карпати зоз Вербасу, Українске културно-уметнїцке дружтво Калина зоз Индїї и Дружтво за пестованє українскей култури Коломейка зоз Сримскей Митровици. Того року публики ше представели фолклорни ансамбл Диво цвит и ансамбл народней музики Бревис зоз України, Уметнїцке дружтво Молода надия зоз Румуниї, Козак зоз Босни и Герцеґовини, як и Горватске українске просвитне дружтво Иван Франко. Фестивал ше уж треци раз отримує у Сримскей Митровици. Орґанизовал го Национални совит українскей националней меншини у Сербиї зоз технїчну орґанизацию Дружтва за пестованє українскей култури Коломейка зоз Сримскей Митровици. Реализацию фестивала помогло Министерство култури и информованя Републики Сербиї, Влада Автономней Покраїни Войводини, Покраїнски секретарият за културу и явне информованє Автономней Покраїни Войводини, а медийни покровитель Новинско-видавательна установа Ридне слово и Радио-телевизия Войводини.